Abanto mbatugete chiombe, mbare kogenda ekerisi. Eh, bono bagoteba naki, nechianya kemo ginya riso riomo, chiabutori nyankuru kiarane nengo yoka etigarete. Nchianchete monto okumba riso tata, chiombe okumbe riso chiachire. Chiombe rero ninki? Ebesa. Chiombe gento ki eke? Abanto bao barioeire. Chiombe gento ki? Nonya na oborimo bwao. Ebinto birioeire. Iraneria enkoro ng'a mbuya mono kwansa obwate ebinto obwate abana baria okona gwetogeria abwo eh, togoria eriso kabisa rende ebinto biao boronge onye na oboremo, onye ne chiombe nonye ne chingoko, chirende mpaka nonye chise motugete mpaka ching'ondi chingunyera nse eh, mpaka chimpiramete echi amo ne chisimbagera, renda buya, nonye chiarenge oo kare bare goteba naki, na echianyakemo ginya riso riomo. Chiabutoire nyankuru kiane nengo yoka etigarete, nchianchete monto okumba riso, okumbe riso gochiachire, nonya ne chibesa, akabesa obwate, karende buya tiga nogosiaka siakeria, mara nora gwachire gose ng'aki kwachia gochia, tokomanya bono ng'a ebinto ebio, ng'aki ebinto ebi biarenge eng'encho ekabiro. Bagaka nincho, nincho, nincho getembe, nincho, nincho torome.